Prezidente Repúblika fó pose ba Adjuntu Prokuradór-Jerál Repúblika ba períodu 2024 to'o 2027 iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, kuarta-feira ohin, loron 3 fulan Abríl tinan 2024. Prezidente Repúblika José Ramos Horta fó pose ba Adjuntu Prokuradór-Jerál Repúblika, Pascásio de Rosa Alves, iha mandatu tinan 3, bazeia ba Konstituisaun RDTL, artigu 86, alínea 0, barra no artigu 133, barra númeru 6. Hafoin simu pose, Adjuntu PJR, Pascásio de Rosa Alves informa, onra boot ba asume knaar iha Ministériu Públiku ba servisu kontensiozu Estadu, sei haree liu ba área ne'ebé nu'udar interese Estadu, defeza ba patrimóniu no prioridade Estadu nian. Adjuntu foun ne'e mós kompromete sei hatudu prestasaun servisu di'ak no responsabilidade hodi serví iha instituisaun Estadu ne'ebé durante mandatu. Uluknanain, obrigadu. Hakarak atu dehan katak ohin ha'u simu pose husi Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, hanesan sidadaun Timor, hanesan majistradu, ne'e hanesan onra boot ida mai ha'u, atu asume knaar importante ida iha Ministériu Públiku, iha servisu kontensiozu Estadu no interese koletivu difuzu. Nune'e ha'u komprometidu katak ho tomada de posse ohin, ohin ba ohin hanesan Adjuntu Prokuradór-Jerál da Repúblika, koadjuva Prokuradór-Jerál da Repúblika iha matéria kontensiozu Estadu, no mós interese koletivu no difuzu nian. Mais ou menus, área espesífiku saida mak adjuntu sei haree? Área espesífika iha kontensiozu Estadu, hanesan ita-boot sira ida hatene katak área ida-ne'e Adjuntu Prokuradór-Jerál trata ba iha interese Estadu ninian, no mós defeza ba iha patrimóniu no propriedade Estadu nian ne'ebé mak ita hotu hatene katak iha Estadu ida-ne'e, Estadu mós hola atividade, partisipa atividade barak iha kontratuál, iha ninia propriedade ne'ebé presiza defende. Ida-ne'e hanesan misaun ba iha Ministériu Públiku atu asegura defeza ba iha patrimóniu no interese Estadu nian. Ita mandatu durante Mandatu ba tinan? Mandatu ba tinan 3. Obrigadu. Obrigadu. Ita naran de'it Pascásio de Rosa. Serimónia tomada de posse ne'e partisipa husi Prezidente Tribunál Rekursu, Prokuradór-Jerál Repúblika no funsionáriu sira. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.